А как надо стоять? Нет, немного полоборота, а то вы стоите вот так прямо, как, во, не, полоборота, во. Чтобы видно было, что. Ага. Во! Ӟечбур, ӟечбур, гажано шаере! Мон, Светлана Кибардина, шумпотыса вазиськисько тӥледлы. Ӧтисько тӥледыз куноямы. Ӟеч мылкыдын но пальпотыса. Тани эшъёсын сыӵе чебересь ми сяськаосын туннэ, малы ке шуоно, тулыс вуиз. Нош вуиз тулыс. Сяськаос льӧм пуос пырӟо. Ӟечбуресь, гажано учкисьёсмы но, кылзӥсьёсмы но, мон, Светлана Белых, туннэ яратонэ сярысь верасько тӥледлы. Тӥледыз адӟытэк но та мылкыдъёсме кузьмаме потэ. Кырӟан пыр но, вераськемъёсмы пыр но, куноосынымы пумиськонъёс пыр но. Кыӵе чебер кылъёс шедьтом на мон, эшъёсы таӵе вераськем бере. Соин ик мон, Светлана Пикулева, шуо тӥледлы огшоры. Ӟечбуресь, гажано учкисьёсмы, вуэм тулысэн тӥледыз. Адӟиды, тулыс улӟытэ кырӟан мылкыдъёсты, крезьгуран но, кылбуран но мылкыдъёсты, яратон, синмаськон мылкыдъёсты но. Соин ик туннэ чебересь сярысь вераськом, кырӟанъёс сярысь вераськом пумиськонамы. Бен, мон малпасько, тӥни та ӵапак туннэ нуналлы тупась малпан. Кырӟалом-а? Кырӟаломы. Ой, нылъёс, дугды ай. Дугды ай, тӥ кырӟады ни, али быгатӥсьёсыз мед кырӟалозы. Я. Яратон сяськае, ой, тылмас и тылмас, яратон туганэ. Тылмаслы сяськаёсэ весь гурт киям возьысал. Та яратон туганъёсме весь син азям возьысал. Ой, тылмас и тылмас, яратон сяськае. Ой, тылмас и тылмас, яратон туганэ. Ой, тылмас и тылмас, яратон сяськае. Ой, тылмас и тылмас, яратон туганэ. Тылмаслы сяськаёсэ адӟытэк но кылиськем. Шулдыр гожемлэсь ортчемзэ шӧдытэк но кылиськем. Ой, тылмас и тылмас, яратон сяськае. Ой, тылмас и тылмас, яратон туганэ. Ой, тылмас и тылмас, яратон сяськае. Ой, тылмас и тылмас, яратон туганэ. яратоно туганэ. Ой, талмас, италмас, яратоно сяськае. Ой, талмас, италмас, яратоно туганэ. Вот это моя любимая картина, потому что здесь все наши полевые цветы. Смотрите, здесь и одуванчики, мята, маки, васильки наши. Всё, лазоревые цветы, или как вы называете их, италмас по-вашему. Вот тут мята, тут эти фиалочки, это подорожничек цветёт. Это всё наши цветы. Мне очень нравится эта картина. Откуда у вас это? Наверное, от родителей, от мамы, от бабушки. От них всё идёт. У меня мама шила, бабушка шила, прабабушка шила. Но вязанием, вышивкой они занимались в то время меньше. Ну, а потом уже сама. Потом уже всё сама делала. Ну, Лидия Дмитриевна инженер, наверное, ещё и профессия наложила отпечаток, Лидия Дмитриевна, да? Ну, определённый, вот, фигуры эти, понимание, ну, может быть, сколько-то было, может быть, что-то и отложила. Я заканчивала Воткинский техникум, и специальность была двигатели летательных аппаратов. Совсем похоже на то, чтобы вышивать и вязать. Куке мон Лидия Дмитриевна доры лыктӥ, и со мыным возьматӥз, мар со быгатэ карыны, мон ымме усьтыса кема-кема улӥ, малы ке шуоно, котькуд арбери, котькуд ӵушкона со, кофта со, юбка со, шедевр шуысал мон, о ведь, сыӵе, ну, просто паймытӥз со монэ, конечно, быгатонлыкеныз, быгатонэныз. И вот мон нырысь ик солы заказ кари. Соку юбка, кофта вал, сыӵе костюм, о ведь. Ну, тани юбкады, да, солэн кертэмез. Это не первое. Солэн кертэмез та уже кыкетӥез-а, куинетӥез-а. Ну, вообще-то, вот котькуд аре маке но мон солы заказать карисько. Ну, пӧртэм мед луоз шуыса, нокинлэн но сыӵе медам луы шуыса, мон туж яратӥсько озьы, одӥг кадь медам луы шуыса. И вот озьы ми кусып шедьтӥм. Покажите уже очередной ваш шедевр. Сейчас покажу. Я закончила. Вот. Ваше изделие. Ой, можно я тоже потрогаю? Вот, представляете, какая прелесть. Это вот каждую деталюшку надо отдельно. Это крючком? Отдельно. Да, это крючком. Каждая деталь вывязывается отдельно. Я думаю, что вам надо это уже померить. Ой, я уже очень хочу, просто уже. Я тоже хочу посмотреть. С большим желанием. Вот такое изделие моё, очередной шедевр мой. Мне Анжелика Семёновна сказала, что у вас манекен даже имя собственное имеет. Ну, Фроська её зовут, или Ефросинья Тихоновна. А когда Фроська, а когда Ефросинья Тихоновна? А когда как настроение и как она себя ведёт. Если на ней хорошо смотрится вещь, значит, она Ефросинья Тихоновна. А если на ней плохо смотрится вещь, значит, она Фроська. А она сегодня Ефросинья Тихоновна? Сегодня Тихоновна. Вот это так примерно. Всё, что здесь, все шедевры, это ваших рук дело. Да. Мне вот эта техника очень удивила. Вот там на этих, это на шторах. Хардангер. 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 Да, стиль хардангер. Иначе по-нашему можно сказать строчевое шитьё, но когда говоришь строчевое шитьё, люди думают, что это машинное. А это ручная работа. Всё иголочка, только иголка и ножнички. Больше ничего. Модель. А щас мой заказ и выполнен. Как здорово, так красиво. Вот это всё наша Лидия Дмитриевна. А таӵе цвет вы асьтэос марым кариды, да? Подобрали? Ну, вместе мы подбирали. Лидия Дмитриевна уже мои вкусы знает по цвету. Я люблю очень вот эти тона. И, конечно, та мыным кажется. Вы говорите, я понимаю немножко. Я почти понимаю. А мынам чебер-а? Ой, мон тонэ, Света, ӧй тодма. Кыӵе асьмеос чебересь. Вот смотрите. Скоро тулыс, ой, кыӵе мылкыд умой луэ. Но мон вераны, вераме потэ на ай, вот Лидия Дмитриевналэн вань Англиын улӥсь эшез, со егит нылаш, со доктор. И вот котьку бертолкыз со солы заказ лэсьтэ. Она приезжает. Вот это для неё сделано, Таня, вторая. Вот кыӵе оценка сёто, ведь кыӵе дунъяло отын улӥсьёс, малы ке шуоно, тодӥсько, ну, асьмеос хендмейд со. Киын лэсьтэм арбериос, киын лэсьтэм арбериос. Эшшо экологически чылкыт сӥньысъёслэсь. Да, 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 да. Ага, синтетика ӧвӧл. Тани мон туж шумпотӥсько. Нет, это только такое. Это лён, хлопок и вискоза. Это мои материалы, я люблю. Или я делаю полушерсть и шерсть я использую для этого. Куке вот настроениед урод, сыӵе со терапия, мон шуысал сое. Лидия Дмитриевна доры лыктӥськод, и воксё мукет мылкыдын кошкиськод. А ещё куке заказ кариськод, и адӟиськод, мар пӧрмиз. Ой, просто не перестаёшь удивляться, и синэз басьтыны уг лу. Вот сыӵе изделиосыз. Таре тани тон но, Света. Приятно доставлять людям радость. Да, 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 именно так и было сказано. Это приятно. И я думаю, что женщинам настроение к весне поднимать тоже хорошо. Да. Всё. А что ещё я могу сказать? Мне самой доставляет удовольствие вся эта работа. Если бы это мне не было в радость, я бы этим не занималась. А мне, я когда сделаю вещь, и она получилась, это большая-большая радость для меня. Туж тунсыко, пайдаё сюжет, но зэмзэ верано ке, нылъёс, малпаськод, улонын ваньзэ та дэмланъёсты лыдэ басьтыны луэ меда, кин меда сыӵе быгатӥсь анай, шуом, визьмо анай, котькытчы вуттӥськись. Но кыӵе меда ӟеч адямиез будэтыны луоно вань та дэмланъёсты психологлэсь лыдэ басьтыса? Вань меда сыӵе адямиос? Ну, вань, шуысал мон, вань. Али со асьмелэн студиямы пуке. Света, Наталья Васильева, Можга карысь кырӟась но, йырси чышкись, йырси буясь, йырси сынась, дӥськут но вурись, анай, кузпал. Трос-трос вераны луысал на ай быгатонлыкъёстэ, Наташа, ӟечбур. Умоесь. Шумпотыса пумитаськом тонэ та студиямы. Ну, зэмзэ но, тон котыр ласянь усточи, паймоно кадь. Тон аслыд ачид уд паймиськы-а? Вань быгатыны, лэсьтыны быгатымтэ ужед та дуннеын. Мае, уд быгатӥськы кадь потэ на. Машина нуллӥськод дыр. Ну, мон малпасько, адямилэн потэ ке, мар ке лэсьтэмез, тырше ке, котьмаре но быгатоз. Быгатонлыкез котьку но луоз, куке со малпаз ке лэсьтыны, кызьы шуо ӟучъёс, было бы желание, всё получится, кызьы шуо. Мылкыд ке луиз, котьмар но быгатод лэсьтыны. Мылкыд ке луиз, концерт вискын шыд но пӧзьтыны вуттоз, кызьы вал ай Алнашын. Можгалан. А, Можгалан вал-а со? Можгалан. Озьы, озьы. Алнашысь Можгалан. Концерт йылпумъяськон пала вуиз но, Наталья Васильева тодаз вае, со дораз, плита вылаз шыд пӧзьтыны пуктыса кельтӥз шуыса. Нырысетӥ люкетэз вуэ, йылпумъяськон пала вуэ вал. Висказ, люкетъёс вискын со дораз бызьылӥз, шыдаз марзэ ке тыриз, но пӧзьытозяз ӧз кысы на. Ярам машинае вал. Ярам машинае вань. Таизэ юдылӥ, соизэ юдылӥ, таизлы верай, соизлы сыӵе уж сётӥ. Ачиз концертын ини кырӟа, шулдыртэ калыкез. Ну, тани всё равно, нылъёс, мон Наташаен огъя, шуом, соглаш, а мукет ласянь ӧвӧл. Вань мыркиос. Мынам воксё вуриськеме уг лу, шуом. Ну, мынам винез но кутэме уг лу киям. Мон вообще мыдлань вуриськисько. Кружокед ветлэ мар-а пичи дыръяд? Бирӟе усе ке. Умелые руки кружоктэ ӧй вал-а? Бирӟе усе ке, мон со дэремез толэзь уг нуллы. Ну, вуриськыны, мон малпасько, тоже быгатӥсько. Ну, сыӵе уже эше модельный мар ке но. Ну, кулэ ке, ваньзэ лэсьтыны, как бы, тыршисько, но сыӵе уже швея ке, со, конечно, швея уж швеялэн уже, со модельный всякий выкройка лэсьтыны, мон, конечно, озьы уг быгаты. Но мар кулэ аслым, нылпиослы мар вурыны, сыӵе, шуом, капчи, капчи, это, аслад всё равно каждый кышномуртлэн, малпасько, швейный машинаез вань, чтобы хотя бы прямые швы, прямые швы, штораос вурыны. Мынам свекровке тани вуриськись. Картэ шуэ вал. Мон солы шуисько, мыным швейный машина кулэ. Малы пе тыныд швейный машина кулэ? Мама вуроз, мама милям швея, швейный фабрикаын ужа, вуроз. Мон шуисько, прямой шовъёслы но постоянно беспокоить не хочу мамадэ. Вот малпасько, всё равно кышномуртлэн, каждый кышномуртлэн швейный машинаез луыны кулэ, потому что со прямой шовъёс ке но, штораос ке но ачиз вурыны быгатыны кулэ, малпасько. Вот, Света, ул но дышетскы но. Ну, туннэ вераськиськом, тулыс гуръёс ум ӝожо мытэ ни, Света. А то аж жаль потыны кутски ачим. Машина ӧвӧл. Гуръёс сярысь ведь, тулыс тодметъёс сярысь. Нылкышно понна тулыс со выльдӥськон но дыр. Тыныд умой дыр, Наташа, о ведь, тулыслы быдэ выль дэрем вуриськод дыр аслыд но. Мылкыд умой луэ дыр. Тулыслы быдэ, ну, конечно, каждый концертын милям тани, выступать кариськомы ке, тулыслы быдэ, каждый аре 8 мартэ ми Дубитель юртын пуктӥськомы концерт. Но котьку но соку милемлы или бюджетын вуро милемлы костюм, или ми асьмеос, асьме мылкыдын асьмеос но вурлӥськомы. Отын но юртто, и татын но вроде асьмеос но. Ну, это вот, ну, вуро, шуом, общий кырӟанъёслы ваньмыз одӥг кадь чебер, ансамблевыйгес вуро. А сольныйгес, мон аслым сольныйгес, ачимгес вурисько тани туннэ но «Шаркан» трикотажлэн дэременыз. Ну вот, ачим малпай. Вылтуссэ ачид малпад уго ведь, аслыд ачид модельер. Басмаез «Шаркан» трикотажлэн. Басмаез ваемын «Шаркан» трикотажысь. Нош моделез, малпамез аслам, ну, тоже юрттӥз, конечно, швея мыным, швеяен ӵош аслам ачим малпаса уже вуримы. Вань-а костюмъёсыд тынад аслад малпамын-а, яке кин ке но модель, дась модельёсты но басьяд кинъёслэсь ке? Ну, тани учкыса уже «Шарканъёсты» но, шуом ини, татысь тайзэ. Лыдэ басьтӥд ни соослэсь. Соослэсь. А нырысь ик мынам первоез ик костюме, ну, ужай бере ансамблен, «Бутьмар» ансамблен, Дубителын нырысь ик 8 ар. Сотысь кошкем берам, современныйгес кырӟанэ кариськи ке, мынам ӧй вал дэреме, вал только национальный сыӵе клетчатый дэреме. А нырысь ик кошкем берам отысь современный кырӟанэ кариськыкым, мон ачим нырысь ик малпай сыӵе вурыны тоже. Удмурт льняной юбка вури. А айшетэз мынам вал Дом ремёселысь, Алнашысь айшетэз, нош кофтаез базарысь. Ӧжыт тати тоже сыӵе, ну, этнический пӧрмак ке но вузало ук тоже, со татын сыӵе мар ке но чеберъёсын. Мон сое басьтӥ. И отысь-татысь, отысь-татысь ик кыӵе ке но дэрем пӧрмиз кадь. А, ещё, йыркышет? Кышет ӧй вал. Такья, такья ещё сыӵе. Ну, трос люкаськизы ни-а та вакытлы тынад дэремъёсыд, ас вурем дэремъёсыд? Шкафад тӧро-а? О! Кӧня мынам шкафъёсы, шуоз али Наташа. Так, мынам ваньмыз почти что выступать карон, кытчы ке но мынон. Сузэръёсы, братъёсы, тодмоосы басьтоно дэрем, шуо, ну, на 8 Марта, на Новый год. А мон, наоборот, так вуроно дэрем на 8 Марта, на Новый год вуроно. Мынам ваньмыз со ас киынад мед луоз, шунытэныз, тырмытэм. Ну, мед луоз со выступать карыны но, так но потыны мед луоз. Улонын но нуллыны. Наташа, а вот нылпиосты жаляськод-а, яке косӥськод-а ужаны? Нылпиосме косӥсько ужаны. Аслэсьтыд быгатонлыкъёстэ соослы но кузьмад-а, шуом, тани вуриськыны, сиён дасяны, йырси чебертыны? Нылы шуэ, тани мынам сое потэ вал, котькинлэн нылпиез школа сяна котькыӵе кружоке ветло, озьы-а? Нош ветлэ, нылы шуэ, мон пе мыно вокалэ, отчы мыно, татчы мыно. Мон шуисько, давай декоративно-прикладное искусствое. Тон но, шуисько, ныл-а, шуисько, чебер дэремъёсын ветлэмед потоз. Мар ке но лэсьтыны, котьку но кузьым лэсьтыны, шуисько, луоз, киыд, шуисько, ужаз ке. И любишь ведь рисовать, но шуисько мон сое, ӟучен но, удмуртэн но вераськиськом нылпиосын но. Ну, конечно, ӟученгес вераськиськом, но пиеным удмуртэнгес больше вераськисько. Пичиеныз. Бадӟыменыз, наоборот. Бадӟымез валагес, а пичиеныз ӟученгес вераськиськом. Ну, удмурто ӟучогес луэ ни. И нылылы шуисько, тон, это, художественной школае, ну, кружокъёс, куке кружокъёсы мыноно вал, школае мынэм беразы. Мон шуисько, давай мыномы отчы. Озьы, озьы, киыныд, художественной школа или декоративно-прикладное искусство, кытчы ке но. Мама, ты же поёшь сама, а чё мне не разрешаешь петь, шуиз. Ай, тани Наташа шоры учкисько но синмаськыса ведь. Кыӵе мылкыдын со вера ваньмыз сярысь, дӥсь лэсьтэмзэ но. Вылзэ басьтӥ базарысь. Мон малпасько, сыӵе ик со капчи мылкыдын кырӟалоз но туннэ. Ну, мылкыдъя тани кырӟам но, ну, мон уг шуиськы туннэ алама мылкыды, но туннэ кырӟанэ ӧжыт ӝожгес. Малы ке шуоно, нырысь ик диске мынам потӥз, весь кирос анае куре вал, кырӟамдэ кылэм потэ ни, со кырӟамед мед кылёз вал, кытчы ке но гожтӥськыса, кирос анае, Варзиачиысь, Варзибашысь кирос анае, Загибалова. Со шуэ, мед пе кылёз вал гожтӥськыса. И со косэмъягес ик мон лэсьтӥ нырысетӥ диск. Нош нырысетӥ диск лэсьтэм бере, но а кырӟанъёссэ-то, тоже умой куараед, чебер куараед шуыса, адямиос, ну, Алнашысь ик калыкъёс, родняос сётӥзы кырӟанъёс отын, потому что мынам первый дискын Ирина Денисова, милям со тоже роднямы луэ. Нош а первыйзэ басьтӥзы ни, тросэз кылзӥсько ни бере дискме, таре шуыны кутскизы, кыкетӥ дискед луоз, вай ни кыкетӥ дисктэ. Мон шуисько, малпаськоды, озьы гинэ, тазьы гинэ лэсьтоно-а, со бордын сомында ужаны кулэ ук шуыса. И сэре малпаськи, всё равно гожъяны кулэ, сое малпаськыны кулэ бере. Мынам песяе, будэтӥз шуод-а, мар-а ни милемыз, малы ке шуоно, анай-атайлы котьку но дырзы ӧй вал ук учкыны нылпиосты, нылпиосты учкыны ӧй вал дырзы. И милемыз песяйгес весь учке вал. И весь со, весь кырӟа вал. Ваньмыз тон но садике ӧд ветлы дыр, мон сярысь. Садике ӧй ветлы, песяенымы пыр кыллиськом вал, со весь милемлы кырӟа вал: «Ит на тарганэ». И весь оло кыӵе но мар но вераса, частушкаос но, или частушкаос, или частушкаос, ну, чебересь, мед эктомы ми шуыса. Или кытӥяз кутске вал черсыкыз, сыӵе ӝож кырӟанъёсты кырӟа вал. И тӥни со «Тӧдьы кызьпу вож куароно». Тӥни сыӵе, ну, сыӵе ваньмыз, и ваньмыз со пыӵаса кылиз-а, мар-а шуом. И нырысь ик первой диске Кирос анай косӥз да мукетъёсыз чебер куараед шуыса кырӟанме, мынэсьтым кырӟанме потты вал калыке шуыса косӥзы, со озьы потӥз кадь, ну, косо бере, лэсьтом-а, мар-а ни шуыса. А кыкетӥ дискме уже тоже ку луоз шуо бере. Малпаськиськоды ни, бон кыӵе лэсьтод ай, кин, кытысь, маре, мае лэсьтоно. А сэре малпаськи кадь, песяелэсь азьло дыръя кырӟанъёсты лэсьтыны современной обработкаен. И соин ик туннэ песяйме малпаса, Еленаез солы сӥзьыса кыкетӥ дискме поттэме потэ, со отын ваньмыз народной кырӟанъёс луозы, но уже современной обработкаен. Со пыр будэтӥз одӥгназ ньыль нылпиез, и весь шуэ вал, кошкысал кытчы ке но, весь ваньзэ кельтысал но, кытчы ке но сюлмы бызьыса кошке. Дано мед луоз удмурт кышномурт, мар шуом на. Соку, Наташа, куриськом. Удмурт кышномурт, кудӥз быгатӥз таӵе егит нылашез будэтыны. Вань психологъёслэсь. кылӥськоз. Муртлы кылдэс эн вералэ, муртлы секыт кылӥськоз. Турын турнай пиям пони, пиям пони, мар луиз? Анай мыным уд но вераз, пелям пон вал, мар луиз? Анай мыным уд но вераз, пелям пон вал, мар луиз? Бурды ке но мынам луыса, лобӟысал но кошкысал. Бурды ке но мынам луыса, лобӟысал но кошкысал. Лобӟысал но кошкысал. Туж тау, Наташа. Туж бадӟым тау, Наташа. Кыӵе бадӟым кужымез калык кырӟанлэн ведь. Туала ке но со каремын. Бугырто. Пушкез бугырто мылкыдъёсты. И сыӵе чебер тулыс нуналэ чик но бӧрдэме уг поты. Ну, со бӧрдытӥсь ик ай шуысал мон, малпаськытӥсь, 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 улон сярысь малпаськытӥсь. Адямиез улон возе тани татын музъем вылын, ой, ведь нош солэн мылкыдъёс. Нош ик кыӵе мур пуштроссы вылэм калык кырӟанъёслэн, кыӵе визьмоесь вылӥллямзы, зэм но, тани Светлана шуид, психологъёстэк но, дэмланъёссэтэк но будэто вал ӟеч адямиосты вашкалаосмы, анай-атайёсмы, песянайёсмы. А малы меда вот, мыным со воксё паймымон, тани мон но сыӵе арлыдэ вуи, куке улонлэн шӧмыз ыше. И вот со кырӟанъёсын но кызьы ке но соос кужымзэс поттыса улыны туртто, а? Малпасько, тани куке сюлэмын туж умой, туж шулдыр, шулдыр кырӟан кырӟаса, тани сцена вылэ но потыкы, ну, улон котьмар но луэ ук, озьы-а. Но концертной программа дыръя тон адямилэсь котьку но мылкыдзэс ӝутыны кулэ. Но кытӥяз тазьы луэ, туннэ тон сомында кырӟан кырӟаськод программаын, сомында кырӟан, малпаське кырӟан, сомында сыӵе лирический тросэз кырӟа, тазэ сомында кырӟа. Ну, весёлыйзэгес кырӟа. Шулдырзэгес кырӟа, шуо монэ. Тынад шулдырзэгес, умойгес пӧрме. Мон, это, шуисько. Мынам туннэ мылкыд ӧвӧл, вай мон туннэ сыӵезэ кырӟало. Но шулдырзэ но кырӟаса, эшшо но, мар вераны туртско, то, что шулдыр кырӟанъёсты кырӟаса, адямилэн эшшо но капчи улонэз луэ но, со аслэсьтыз мылкыдзэ возьматэ адямиослы. Нош тани шуиськоды, кызьы меда быгато вал улыны, котькыӵе но дырзы вал дыр шуса. Но сюлэм шугзэс но вераса адямиослы, тоже мылкыд ӝутӥське, малы ке потэ, соос тонэ кылӥзы, шӧдӥзы, валазы кадь потэ. Соин ик малпасько, азьло пересьёсмы но, анай-атайёсмы но, шуом, песяйёсмы но, озьы ик, озьы ик уло вал дыр но, соин ик вань мылкыд пушсэс вераса, ваньмыз вераськиз но, сюлэмзы капчи луиз. Зэм но, тани удмуртъёс шуо, ну, финн-угор калыкъёс но шуо, тодметсы соослэн ворсаськем адямиос, уг ярато кыре поттыны лулдуннезэс. Соин дыр кырӟан пыр со потэ. Сокем шулдыр кырӟанъёсмы, калык кырӟанъёс воксё ведь ӧвӧл. Удмуртъёслэн, да. Туж удмуртъёслэн ӝожгес кырӟанъёссы. Собере диске ӝожгес луоз-а табере? Ну, отын бӧрдсапком-а, шуо. Удмуртъёслэн частушкаос, удмуртъёслэн частушкаоссы но вань ук, отын вань частушкаос но вань. Ну, гажано учкисьёс, раз современной обработкаен бере, со уже шулдыр. Гажано учкисьёс, мынам вераме потэ, Наташа милемлы дисксэ вайиз, асьмелэн радиофондмы нош ик узырмоз. Соин ик кылзӥське «Мынам Удмуртие» радиоез. Ну, Наталья Васильеваез туж ярато кылзӥсьёсмы. Тросэзлэн адӟемзы ӧвӧл дыр, тани тросэзлэн гес луонлыксы кылдӥз, тон нырысетӥзэ ук ай, о, ведь ми дорын. тодматскыны, шорад учкыны. Кин со сыӵе вылэм Наталья Васильева, лудӟазегъёс лобӟо, тани озьы ик калык кырӟан ук со, ведь. Со кырӟан тросэзлэсь сюлэмъёссэс бугыртӥз кадь. Анаелы кырӟанэз. О, казах кырӟан. Быгатӥськод кыӵе ке но сюлэм нюжъёсты шедьтыны. Исаны, кысканы, бугыртыны. Ой. Ну, со сюлмысьтыз, малы ке шуоно. Али но тани кырӟанзэ быдэстыку. Малы меда асьмелэн одӥг гинэ час дыр сётэмын. 2 час луысал ке, 2 час вераськысалмы. Туж бадӟым тау, Наташа, лыктэмедлы, сокем. Тау асьтэлы ӧтемды куное понна. Шудо сюрес, нылпиосыдлы салам, кузпалыдлы салам и зарни киыт котькытонэн мед кылёз. Тау. Возьмаськом выль кырӟанъёстэ, выль гуръёстэ, задоръёссэ но, шулдыръёссэ но, со мозмытъёсыз но воксё ӝоже медаз учкытэ, соос мед луозы зэмзэ но сюлэмез мозмытон понна со ӝож мылкыдъёслы. Улон сярысь малпаськон. Сайкыт мылкыдъёсты улӟытӥсь. Вот сайкыт мылкыдъёсты мед улӟытоз вуись тулыс но, вуэм ни тулыс, шуылоз. Тау, тау. Тау.